Ichi nchisimo cha tsogolera ambiri ku Africa kuno amene amafuna kuti wanthu wawo akhale wosaphunzira, wanthu wawo akhale wanjala, wanthu wawo akhale wosauka. Cholinga chakuti iwe ukakhala president wanthu azibwera kwa iwe ngati ndiwe mulungu, azikupembedza. Timapembedza mulungu mmodzi kumwamba amene tiyenera kumpatsa ulemu, koma osati tizipembedza munthu wandale. President ndi mtumiki osati bwana. Mankhwala apezeke mzipatala, madokotala ndi manesi alipidwe bwino, aphunzitsi alipidwe bwino, sukulu zikhale sukulu zapamwamba, mwana asaphunzire patsinde pa mtengo, asakhalenso pasi mkalasi koma madeski abwino, zipangizo zakuphunzitsira zikhale zapamwamba. Zimenezi zimene boma limapereka ngati services kwa anthu ake, osati kuti aziti tiyamikeni ayi. Takoza ndondomeko zakuti aliyense kumalawi kuno asakhale kunja koma aliyense akhale mkati, chifukwa tikati tonse tili kutanthauza tonse. Aliyense wa ife titukuke. Ine ndi Achilima talimba mtima, palibe angatiopseze ayi. Kodi amalawi mwalimba mtima? Tonse tikufuna malawi watsopano wokomera tonse. Kodi chitukuko chimakhala chotere? Sizili bwinoto ayi. Ine ndi Achilima takhala tili kulankhula zakuti mu boma la tonse alimi akondwere, federeza utsitsa mtengo, thumba la 50 kg kugulitsa pa 4,000 ndi kanthu. Lero wavomereza ku nyumba ya malamulo kuti wakhala akukuberani alimi nonse. Wavomereza chifukwa wanena kuti afuna federeza akhale 5,000. Zaka zonsezi amakuberani anali kuti. Ndiye kuti maprofeti wanu onse mkamalima amakuberani, akubwezereni ndalama zimene zija. Chifukwa ife tidachita kafukufuku, tidaona through our research kuti tikhoza kutsitsa mtengo wa federeza, aliyense akondwere, alimi atukuke. Koma chifukwa chakuti wachita mantha kuti aluza masankho, lero wali kutipusika nkuti titsitsa ifenso. They have no capacity, they have no political will, they cannot do it. Chifukwa waba nthawi yayitali wali kuteta nati watipusika nthawi yokwana. Ife tifuna Malawi wokomera alimi ponseponse.